Сәлам, якшәмбе иртәһен ер менән башлап ебәреүселәр. Эфирда Сулпулар бәйгеһенең беренче туры. Катнашучылар менән танышыуыбызда дәвам итәбез. Мин Алмаз Таһиров һеҙҙең менән бергә киләһе 4 бәйгесенең сығышын күҙәтергәҙер. Киттек! Әбйәлил егетте Денисламдың да яҙмышы бына ошо конверт эсендә. Эҫегеҙгә төшөрәм. Жюри ағзалары үҙ яуаптарын нәҡ ошо конверттар эсенә һалып барды. 3 яки 2 яуап ыңғай булған хәлдә бәйгесе икенсе турға үтә. Денислам йырларға, хоккей уйнарға ярата. Асҡар музыка мәктәбендә вокал, баян бүлектәрендә шөғөлләнә. Мин бүген жюри алдында улатай йыр йырлайым. Денисламдың хужаларса килеп сығып басуынан аңлашылып тұрайын ерді шәп башқарыры. Үз үстіңдә эшләһәң бик шәп йырсы сығыр һинән. Бір етешһеҙлекте тойҙым, йырлаған саҡта ҡайһы бер хәрефтәрҙе танау аша. Бик асыҡ әйтмәйенсә йырланың менән ишетелеп етмәне ҡайһы бер өндәр. Денислам, ысынлап та йырҙы бик дөрөҫ һайлағанһың. Бик матур йыр һинең тауышыңа, үҙеңә тап килә. Тик бына йырҙы тигеҙ генә башҡарҙың. Йыр бит инде ул сәнғәт әҫәре. Уның башы була, развитие, кульминация һәм аҙағы була. Дәртлейҙе башлай ебәрҙең дә, тик аҙағына табан әллә хәлең бөтә башланы, әллә ҡурҡа башланың. Киреһенсә, менә һыурынға өҫкә табан әҙерәк аҫҡараҡ төшөп, теге тамамлап ҡуйҙың йырҙа, шуныһы ғына етмәне. Мына һин мына ашайтып бейнең бит инде. Бындай бейеү булмай. Мына башыңды күтәреп тороп, муйныңды Мына шайтып. Муйнаңды күтәреп тороп, ашайтып эшләргә булған ни. Ышаныслыраҡ үҙең. Ныҡыраҡ, мына егеттәрсә, ана шулай. Бейеп, рәхәтләнеп бейергә тейешнең һин. Һинән без был яҡты күрмәнек. Афарин, Денислам, беҙ үҙебеҙҙең баһаларҙы хәҙер менә конвертҡа һалып төшөрәбеҙ. Һине уңыштар теләп оҙатабыҙ инде. Рәхмәт. Маладис. Денислам, һине киләһе йылда Сулпуларда көтөп ҡалабыҙ. Ә киләһе ҡатнашыусыбыҙ Учалы районынан Алһыу Ҡотоева. Үҫкәс актриса булырға хыяллана. Йондоҙҙарҙан Раил Өмөтбаев, Радик Юляшин һәм Гөлдәр Ишҡыуатова менән бик танышҡаһы килә. Аттағла бирешмә төркөмөнөң йырҙарын яратып тыңлай. Теләктәрем бик күп. Уларҙың береһе атай-әсәйем, туғандарым һау булһын. Сәнғәт мәктәбенә уҡырға ингем килә. Дуҫтар менән йәшәү йәмле, дуҫтар менән күңелле, дуҫтар менән аралашам, оҙон әйтә ғүмерҙе. Дуҫтарыма рәхмәт әйтеп, ярһып тибә йөрәктәр. Бөтмәҫ яҙ, күнмәҫ һөйөү, минән һеҙгә теләктәр. Дуҫтарыма рәхмәт әйтеп, ярһып тибә йөрәктәр. Бөтмәҫ яҙ, күнмәҫ һөйөү, минән һеҙгә теләктәр. Дуҫтар
Мин бик шатмын һин безгә икенче ел киләһең. Теге елда һин безнең икенче турга хәтлем үткәнең бит. Әйе. Һин үзеңә вокал укытусын таптыңмы? Як. Шулай ук өйдә шөгыльләнәң инде бит. Әйе. Был һин әлбиттә күренеп тора, без һиңа теге елда әйткәйнек, әзрәк вокал менән шөгыльләнер кирәк дип. Һәм һин кыенрак үҙең өчен йыр хайлаганһың. Беләм, шул ук Илья Шамсинаның йыры был. Алһу һин был йырды шулай дәртле йыр хайлаганһың бит инде, һәм һинең образыңда был йырга тура килеп тора. Дәртле итеп, күңелле итеп, матур итеп хәрәкәттәр менән башкардың. Тик кеше йырсы өчен иң мөһим мәл ул әлбәттә музыкаллык. Дөрес йырлау өчен әлбәттә музыкаль белем кирәк. Молодец. Икенче ел килгән икән, сулпыларга катнашырга, был уның халкының характерының көчле икәнен, бер ниндәй кәртәләр алдында ла бирешеп калмаячагын күрһәтә. Ул бик һәйбәт. Рәхмәт. Кызганычка каршы икенче конверт хуҗаһы ла бәйгене дәвам итә алманы. Киләһе елда яңа йырдар көтеп калабыз. Ә без артабан киттек. Өченче конверттың хуҗаһы кем һуң? Һәм ул Баймак районыннан Райман Тунгатаров. Үскәс армияга барып танкист булган егет. Сулпыларны ел һайын кара бара, ә быел инде егет бәйгелә үз көчен һынап карамакчы. Безнең яктың малайлары, әй тутуген мактанып. Тәпә йөрер башлау белән сабатка атланып. Атларга сабан малайлар, аттарыла, аттары. Һай, малайларның әле шулай сабат торган сактары. Атанала сабаулар, әгәр һездә юк иде. Бу үзебезнең малайлар һәм аналар. Аттарда сабан малайлар, аттарыла, аттары. Һай, малайларның әле шулай сабат торган сактары. Малайларның әле шулай сабат торган сактары. Райман, һин бик дәртле, матур тавышлы егет булып сыктың. Һәм был йыр һиңа шундай килешә, һәм менә киемең дә бик матур, образыңа тура килеп тора. Киләсәктә һиңа бары тик уңыштар гына теләргә кала. Баймактарса киң тының менән күкрәгеңдән сыккан тавыш менән безгә көр тавыш менән йырлап ишеттердең, хокланып карап утырдык һиңа. Зур сәхнәләрдә яуларга насип булһын дип теләйм мин. Мына икенче турга үтһәң бит, кем белә, үтерһең, үтмәйһеңме, без белмәйбез. Әлегә любезники любезар йырын китер, яме? Һиңа шул йыр тап тура килерне. Яме? Ярай. Киләсәктә һиңа уңыштар. Афарин, Райман. Киләһе турда һине яңа йыр менән көтеп калабыз. Ә минең кулымда бүгенгә һуңгы конверт. Һәм уның хуҗаһы Хайбулла кызы Гөлназира Кулымбәтова. Радик Юлия Шунрайли Өмедбаев Сабина Кучаева иҗады менән кызыкһына. Яраткан дәресләре математика һәм табигатьтә өйрәнү. Төрле яңгыраттар йырдарын, клиптарды яратып тыңлай һәм карай. Мин бүген беренче турга Айдар Гынаем йырын алып килдем. Баз үзәбаз и каракаш, баз үзәбаз и каракаш. Йөрәк килгәнем тархында гомердә сыра булсын, йөрәк килгәнем тархында гомердә сыра булсын. Улай итеп, былай итеп, үтә көндез гомердә, икрип төшеп дигәндә күтәрелә күңелдән. Айдар Гынаем да Айдар Гынаем, Айдар Гынаем да Айдар Гынаем.
Тәүҙә ҡыйыуһыҙ ғына сығып баҫҡан һымаҡ булһа ла, йырлап ебәргәйне, күңелдәр күтәрелеп китте. Һәр бер өндө, хәрефте һин йырлағанда ишетте мин. Күберәк өйҙә башҡортса һөйләшегеҙ әсәй менән, атай менән, яраймы? Рәхмәт. Мына һин һуҙып тороп йырлайым инде беренсе куплетта, ебәт. Шул урындарҙа мына һин айҙары ғынайым да байдары ғынайым. Мына шул ерҙәрҙә һуҙаһың. Мына һин һуҙғанда ауыҙыңды русайчалай зажимать итәһең. Йырлағанда шул ошо ерҙәрендә әҙерәк асыбыраҡ, тауышыңды сығарһаң бик тә яҡшы булыр. Инде менә вокал яғынан һиңә шөғөлләнер кәрәк шул яҡтан. Рәхмәт. Бик матур йыр, менә халык йырына мөрәжәғәт итеүегеҙ ул маҡтауға лайыҡ. Һәм артабанда ошолай матур итеп халык йырҙарын артабанда йырларһың тип өмөтләнәбеҙ. Рәхмәт һиңә. Бөгөнгө сығарылыштың 4-нсе сығыш яһаусыһы Гөлнәзирә лә үҙ көсөн һынап ҡараны. Тик 2-нсе турға үтә алманы. Гөлнәзирә бөтәһе лә алда әле. Киләһе сығарылышта алып 1-нсе тур ҡатнашыусылары менән танышыуыбыҙҙы дауам итербеҙ. Һәр йәкшәмбе солпылар сыңына уяныуҙы көн тәртибенә теркәп ҡуйығыҙ. Ә мин Алмас Таһиров һеҙҙең менән киләһе аҙнаға тиклем хушлашам.